Gosuka bosio rituko ria rero nigo egati y'abamenyi korwa ase chinsemo chia Riangoko bare neki bagochengera magega y'omojumbe o Kitutu Chache South Anthony Kibagendi kobabekera chinguru chi'omorero inse y'omoroberi bw'eserekari enene o Last Mile Connectivity bw'okoenekia buna kera ebinyoro na emechi ngotwarere chinguru chi'omorero. Gokwana ekero ekio nigo baakire mbuya mono gochia ase omojumbe oyio Ase okobarusia omosunte ime, na komosaba agenderere kobarentera amagenderero ande amange ime y'ebunga eyio. Ase etransformer eye am the chairman, ekorigereria etransformer eye na amagenderero are ororo. Bono ase obweng'e egento ngoteba ng'a nkeria, omogambi oito Kibagendi, lasima arie ekonyete okonywa chinse goeta goeta goeta, lakini bono yaikire amagena amaya. Amatuko naro amaye gatware korokwa ebikondo igaa, bono moroche ntobe ebikondo? Naye ngotebia omweshimiwa Kibagendi mbuya mono naende mbuya mono ase ogotoretera omorero iga iga. In fact abana baito bakogenda esukuru iga eria ngoko, saa zingine ntobwati morero, abana ba mbatakeire preps chia mambia, kwamanya konyora abana aba bakoenda saa mbiri, saa moja nario abana bagochia esukuru. Igo tokomoiraneria mbuya mono naende mbuya mono atoreteire omorero. Naende egento kende naye nkomoinyoria omweshimiwa Kibagendi, nabo tore magega yao. Naende egento kende, epaara nere narenge ogosaba, epaara nere yaito ebwatete korwa mwisho ara oroboti iga aria, esoete gocha ime sobo Fatuma Masisi gotira acha mpaka ria ria number ten. Omweshimiwa Kibagendi naye nkogosaba ase ogwancha kwao, nabo tore magega yao, obwate oto tokororere epaara eyio, otobekere nonya na akamoro ng'ake igo, nario abanto ogoeta twachia twagenda oboonchoki bwaito gochia etown. Inche nare koiraneria Anthony Kibagendi omonto mbuya mono. Ase amagenderero agendererete gotoretera iga iga, intwe ntwabwate esitima iga iga, toroche bono goetera ase otonyoito kibagendi otoreteire esitima, gochi tore koba nomogoko ase esitima yaito yachire riangoko. Anthony Kibagendi oito agenderere. Inche ninde nomogoko omonene ase omwesimigwa Anthony Kibagendi otoretera omorero ase engencho y'abana baito konya bagosomera ebigenga. Igo nomogoko omonene, naki mokogenda esare, motebe nabo tore amo nere, totabu. Nekenyoro kia kia riangoko, naende twabeire nomogoko omonene ase okonyora omorero goetera ase omoisimigwa oito Kibagendi. Inche nabeire nomogoko omonene na abanto aba baminto tore aa twensi, Twabeire nomogoko omonene, ntitwanya korora morero obo aiga korwa gese buna ense yatongetwe. Bono iga twarorire omorero oyo goetera ase omwesimigwa oito, intwe twagokire mono. Nagokigwe sana nomweshimiwa Anthony Kibagendi ase ogotoinyora naintwe.